Ассаламу алейкум, Абдуллах. Вопрос. Если Костоправ мастер по починке автомобиля, устроится на работу к муртадам и будет чинить их машины, получать ежемесячно зарплату за это, он без оружия и формы, так как это не силовой блок. Есть удостоверение ихнее. Каков его хукм? Получается, цунгаха дикту хажла. Цунгаха إذا سامورتش بوك مثلا دينشور آبل نخبو يا كرسناخن بوخ بيل نخبو عيدل بلغ بغان خليليز يا ملخو ستركتور خليليز تير بولك خليليز يا تير باز خليليز تيجا كستا براو بلغ بغر خطر اشتلا حسو نيس قهتا تير تيجا ليلو شل ماشين ريمونت يش بلغ بيشا دلح تونجا جيرزا دات я форма яца. Ам удостоверение дукцунга, метта какой-то полк, там второй полк или третий, там пятый полк, кун белхло уор, алла, ишт издалаха, и цей дол хукм хайвицер дуцуа. Цей дол хукм хайвицер дун дальча, قاستنا خاخوشا اسكيرتا داخوتن اسكيرتا وغن تارا شي بلغن ليلوش المشين شتويش بولبش ولندير. تصوصونه udостоверение دukцунга. إذا цей дол хукм хайвицер дуцуа, والله أعلم.